Anam mutlu. Annem atamaz mı? Evet şu an yeni şöminenin ilk ekmek yapımı test denemesindeyiz. Evet o kabı ekmek gibi ne o? Evet. Küçük kahvenin ataydı sen bir şey. Küçük o diyor Şükran. Onun küçük olduğunu iddia ediyor. Tabi bu bir iddia. Tabi bu bir iddiadır. Eve bazlama abi oldu. Bazlama abi olduğunu söylüyor. Elleme bazen. Beni vurma diyorsun, iş çık, oklanın izi çık diye. Evet. Uzak ya. Ekmeğin bir şişi fena değil gibi görünüyor buradan. Hoş gibi. Hoş gibi, hoş taninek gibi aynı. Ne daha iyi. Şöyle. Ben oynayamadım duydum da çok şaşırmıştım ya. Yine en adı diğer oynayan cinsi zaten hoş Ne? tayin. Noçtayım mı? Hoş tayin, simentel. Ha, orada vida var mıydı? Şşş. Orada vida var. Vida aldın mı? Makatın üstüne. Aklımda ölmez, bilmem valla. Bilmem. Orada çektik. Keyfine. Kendimi de çekerim ha. Çekmiyor. Oluyormuş. Bizi o güzel Yönet mi? mamamı bırakma. Ters mi yönet mi? Şükran daha. Şöyle. Harika. Harika. Vallahi içi dışı ül. Bu da benim. İyi. Tamam mı? İyi. Selamlar sevgiler. Bu da benim diyor. Bu da benim. Neyse size bir edelim. Dayı bak. Bu ara bu da benim tamam mı? Burada içi, burada dışı. Ekmeğin şurası içi. Vallahi. Şu da malayan. Şu Şükran, şu Uğur tabii ki meşhur. Hadi Emine elin at. Şu Emine elin. Bu bizim yenge gelin. Ondan sonra ekmeğe şey yapıyor. Dıkı yüksek olduğunu kol ağrıyor. Bir de bu saç şey de şiş de ağır. Yönet mi Şükran oradan şey ekmeğe pişirmesi? İstemeye de şu şiş ağır. Ben diyorum ekmeğin şu meleğin olduğu yerde olması lazım. Bak hele bir. Ekmeğin şurada olması lazım. Meleğin şöyle oturması lazım değil mi? Hayır, hayır. Atamaz ama. Ha vermiş değil mi? Senin sinirinin bu tarafta olması lazım. Pişen ekmek. Ha. Anne sen oradan oraya vereceksin sonuçta. Sen nereye otursan fark etmez. Tabii lan, anan şöyle oturacak bak. Sen oraya ver. Anan oraya oturacak. Dur ekmek yandı. Dur. Sineği de meleğin oturduğu yere koyacağım. O zaman ters geldi bir şeyden adama işte. Neden ters gelsin be? Pişirdi mi çevirip bu yanına koyacaksın. Olmaz. Bu Oranın altında yüksek bir şey olacak. Tam orada olması lazım. Anam ta uzağa dur. Oradan da çekmiş de yattın ha. Siz ben de ters ordunuz sistem. Patolu yanlış yere ordunuz siz. Anamın oturuşundan ama ödü sıktı anam bir ekmeği alacaklardı. Sevinirim. Neyse 2 dakika 3 dakika olmuş videoyu sonradan beni bir daha gösteren öyle de. Şu- Şu benim. seni bir Bu- merak eden bu. Ha? Şapkasız. Bu da şapkasız ben. Her çeşit. Evet çekmiş. Tamam. Nereye ekmeği bozdu. Anne kulüpte